Уе зӕр хорз, рӕстӕг размӕ згъоры, фӕстейы аззадысты сӕрды дыууӕ мӕйы ӕмӕ адӕймаджы къухы бакӕнынц нӕ бафтыд уыдон бӕтты Майрӕмы мӕймӕ. Скъоладзаутӕ кӕй хӕдзары ис, уыдоны сӕ сывӕллӕтты хъӕуы ног ахуыразмӕ бацӕттӕ кӕнын, уӕдӕ скъолатӕ дӕр сифтонг кӕнын хъӕуы цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕй ӕмӕ чингуытӕй. Тагъд тӕвд рӕстӕг фӕуыдзӕн ӕмӕ адӕм февналдзысты сӕ цӕхӕрадӕтты бӕркад исынмӕ. Цыбыр ныхасӕй, ацы фарстатыл абон ныхас кӕндзыстӕм нӕ изӕры рады. Майрӕмы мӕй зӕхкусӕгӕн ахсджиаг рӕстӕг у. Ныртӕккӕ зӕхх уӕлдай рӕдау у алы бӕркӕдтӕм, фӕлӕ апарахат вӕййы хӕмпӕлгӕрдӕг дӕр. Уыдонӕй иуыл тӕссагдӕр у амбрози. Зиан хӕссы куыд адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн, афтӕ аграрон къабазӕн дӕр. Куыд цӕуы йемӕ тох ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразынц Цӕгат Ирыстоны? Уый тыххӕй ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон цӕстдарды управленийы паддзахадон инспектор Азиаты Аланимӕ. Де зӕр хорз, Алан. Алан, август амбрози парахат кӕны ӕмӕ абоны бонмӕ нӕ республикӕйы районты уавӕр куыд у, стӕй бирӕ фӕзуат бацахста амбрози. Абоны онг республикӕйы тынг бирӕ ис, уыцы амбрози парахатгонд у, куы зӕгъай, Ирыстоны ис 105 000 гектарӕй фылдӕр амбрози. 105. 105 Уый ацы аз? Ацы аз. Ӕр фылдӕр ис горӕтгӕрон районы, се ппӕтӕй къаддӕр та ис Мӕздӕджы районы амбрози. Амбрози цы зӕххы хайыл зайы, уый хицауимӕ арвитут сымах цавӕрдӕр ӕмбарынгӕнӕн гӕххӕтт, ӕвӕццӕгӕн, уагӕвӕрддӕр ӕй схонӕн ис ӕмӕ дзы цавӕр амынддзинӕдтӕ фӕнысан кӕнут? Гъер амбрози ныхмӕ тох кӕнын хъӕуы ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ зӕхкусӕг зӕхх кӕуыл фидаргонд у, уый кӕса йӕ зӕххы пъланмӕ ӕмӕ йӕ сыгъдӕг кӕна амбрози. Хуыздӕр мӕнӕ куыд рагацау куы фӕзыны, цалынмӕ дидинг нӕма акалдта, уӕд ӕй хъӕуы рувын, уӕд ӕй хъӕуы бындзӕфхадӕй тонын, ӕмӕ уӕд парахат нӕ кӕны. Ер загътай, парахат 105 000 гектарыл нӕ? Ер цӕмӕй уыцы гектартӕ сбӕрӕг кӕнат, уый тыххӕй кусӕг дӕр хъӕуы фӕгом кӕны, ахӕм адӕм чи кӕцытӕ дарынц сӕ цӕст ӕви адӕм сӕхӕдӕг ӕрбахӕссынц сӕ хъастмӕ, фӕзӕгъынц, мӕнӕ нӕм зайы ахӕм ӕвзӕр кӕрдӕг. Ну, кӕйдӕр загъдау кусджытӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр дзурынц, хъаст кӕнынц, фӕзӕгъынц, мӕнӕ ахӕм фӕзы, ахӕм кӕрдӕг ис, бӕрӕг мӕ кӕнут, цы у, куыд у, сыхаг рынчын у ӕмӕ йӕ хъыгдары, ӕмӕ кӕд уый хос кӕрдӕг у, зӕгъгӕ, мод ацӕуӕм, сбӕрӕг ӕй кӕнӕм, ӕртонӕм ӕй, арвитӕм ӕй лабораторимӕ, ме куы сбӕрӕг кӕны, ахӕм кӕрдӕг у хъыгдар, зӕгъгӕ, уӕд ын йӕ хицау ссарӕм ӕмӕ йын фӕзӕгъӕм, бакусай, ныккӕрдӕй, баплан ӕй кӕй. Мӕ лабораторимӕ цӕмӕ арвитут, афтӕ фыццаг бакастӕй бӕрӕг нӕу, зиан хӕссы ӕви нӕ хӕссы? У, бӕрӕг у, зонӕм ӕй, цӕгъуызӕн у, куыд у, уый, фӕлӕ уӕддӕр гӕххӕтт куы уа, уӕд дӕ бон хъӕбӕрӕй дзурын у, уыцы зианхӕссӕг кӕрдӕг у ӕмӕ йемӕ тох кӕнын хъӕуы. Мыййаг хабар афтӕ вӕййы, мӕ куы нӕ коммӕ кӕса, судмӕ бацыди, уӕд цӕмӕй дӕ ныхӕстӕн гӕххӕтт уа, бӕрӕг уой. Йӕ ныронг дӕр амбрози зайы майрӕмы мӕй, августы мӕй онг дӕр нӕ, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ацы мӕйты вӕййы ноджы тӕссагдӕр. Ацы мӕйты стыхджын вӕййы низ дӕр адӕмыл. Уый цӕимӕ баст у? Ӕрдӕбон куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ амбрози хер райдайа дидинӕг калын. Мӕнӕ хер йӕ дидинӕджы калын байдайы ӕмӕ хъыгдары адӕмы хой. Дымгӕ Ӕмӕ дымгӕ йемӕ хӕссы, ӕмӕ адӕмы дӕр хуыд хъыгдарын райдайы. Цалынмӕ дидинг нӕ кала, цалынмӕ йыл мыггаг нӕ уа, уӕдмӕ нӕ хъыгдара никӕй. Ӕмӕ зӕгъӕм, уары, уӕд та, уарынгӕ бон та хастой нӕ сафы уыцы ӕрдзон миниуӕг, афтӕ зӕгъӕм. Уаргӕ бон не сафы, фӕлӕ уаргӕ бон мыггаг куы кала, уӕд ӕй тынгдӕр парахат кӕны. Доны мыггаг ласы, ӕмӕ дон куы алидзы ӕмӕ зӕххыл кӕм фӕхӕцы, уым та уидӕгтӕ ауадзы ӕмӕ тынгдӕр зайы уӕд. Фаронимӕ абаргӕ ацы аз амбрози парахатдӕр у ӕви къаддӕр? Уӕддӕр загътай, бакӕсӕм, банымайӕм, ацы аз сты 105 000 гектар, фарон куыд уыдысты? Кӕд дӕм ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ис? Фарон дӕр, ӕри афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ фӕкъаддӕр, фӕфылдӕр и, зӕгъгӕ, нӕ уӕд раст нӕ уыдзӕн уый тыххӕй ӕмӕ къаддӕр куыдӕй фӕвӕййы? Ер ис мӕнӕ дӕ, зӕгъӕм, афтӕ, мӕнӕ быдыр, никӕй быдыр у, зӕхкусӕн быдыр нӕу, фӕлӕ йыл сарӕзтой дынджыр фӕндаг. Даргъ фӕндаг уыд, уыцы фӕндаг, уыцы быдыр куыст ӕрцыдис, мӕ уым амбрудин ӕрзайдзӕн. Йе та дзы сарӕзтой стыр уӕладзыгон хӕдзар, йе дзы сарӕзтой ӕндӕр исты, бакуыстой йӕ, уӕд кӕны къаддӕр. Фӕлӕ мӕнӕ бацыдтӕ ме ртыдтай, ныссыгъдӕг кодтай, уӕддӕр иннӕ аз фӕстӕмӕ уидӕгтӕ суадзы ӕмӕ зайы. Алы аз дӕр ӕй хъӕуы кусын. Нырӕй куы нӕ кусай, уӕд та адӕймагӕн хӕссы зиан. Ис ахӕм дӕнцӕгтӕ дӕр нӕм кусӕг Хуыбылты Жанна, уый бацӕттӕ кодта ӕрмӕг амбрози цы зиан хӕссы адӕймагӕн ӕмӕ йемӕ куыд тохгонд цӕуы Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ бакӕсӕм уыцы ӕрмӕгмӕ ӕмӕ та дарддӕр темӕ уӕд ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Ацы зайӕгой Европӕмӕ ӕрбафтыд нудӕсӕм ӕнусы кӕрон Цӕгат Америкӕйӕ. Уӕрӕсейы кӕд ӕмӕ кӕм фӕзынд, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ ӕрбынат кодта ӕрмӕст хуссар рӕтты. Амбрози хӕмпӕлгӕрдӕг у. Кӕд ӕмӕ Грецийы ӕнӕмӕлӕт ӕмӕ ӕвзонгдзинады нысан уыд, уӕд абон та бирӕты тынг тыхсын кӕны. Йӕ рыг ахӕм ӕгъатыр у ӕмӕ нӕртон ӕнӕниздзинад кӕмӕ ис, уыдоныл дӕр фӕтых вӕййы. Аллергийӕ сӕм фӕзыны. Уыимӕ ацы низ удгоймаджы кар не взары. Софийӕйыл цӕуы 6 азы. Аллергийӕйы миниуджытӕ йӕм фӕзындысты дыууӕ азы размӕ. Куыддӕр Майрӕмы мӕй райдайы, афтӕ нал йӕ бон фынӕй кӕнын вӕййы, нал улӕфын. Цъӕх цӕстытӕ йын вӕййынц, улӕфын йӕ бон нал вӕййы, стӕй хӕргӕ дӕр мын нал бакомы, афтӕ цыдӕр ӕнкъард фӕвӕййы. Цӕмӕй йӕ чызгыл йӕ низ ма стыхджын уа, уый тыххӕй Зӕринӕ алы хуызы ахадгӕ мадзӕлттӕ агуры. Йӕ хъус дары ног хостӕм дӕр. Дохтыртӕ йын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы низӕй хи сдзӕбӕх кӕнӕн дӕр ис. Нӕуӕг технологи, дам, и, цыдӕр хос ӕрхъуыды кодтой, амброзийы йӕ мидӕг. Мадам, назӕт иортазы. Бирӕ, дам, нӕу, гыццыл, дам, дзы хай амброзийӕн, фӕлӕ уӕддӕр уый нӕуӕг лечение у. Нӕма ууӕндыс? Нӕ. Дохтыртӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ канд амбрози нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр кӕрдӕджытӕ дӕр расайынц ацы низ. Къӕлдзо, футӕг, ӕхсынӕн, иуӕй-иу хатт ма пысыра ӕмӕ дугъы сыфтӕр. Ацы зайӕгойтӕ дидинӕг куы рафтауынц, уӕд райдайынц алырдӕм сӕ сагъӕ калын. Уыцы рӕстӕг бӕрӕг фӕфылдӕр вӕййынц хицӕн низты рынчынтӕ дӕр. Хорз уаид, зӕгъынц медицинӕйы дӕснытӕ, ӕмӕ иугӕндзон чи сты, уыдон-иу развӕлгъау сӕ специалистты куы ссариккой, уый, цӕмӕй сыл низ ма стыхджын уа ӕмӕ хуымӕтӕг ӕхснырсӕг ӕмӕ хуыфӕг буары дудын ӕмӕ рыстмӕ ма расайа. Ис хос ацы низӕн, фӕлӕ се ппӕтӕн хъуыстгонд нырма нӕу. Уый рынчынӕн фадат дӕтты йӕ уавӕр фенцондӕр кӕнӕ та низ бынтондӕр сдзӕбӕх кӕнынӕн. Амбрози зайыны рӕстӕг фӕхъӕуы гамхуд дарын, хӕдзары рудзгуытӕ ӕхгӕнын, арӕх хинайын, ног ӕхсад дзауматӕ та хус кӕнынмӕ ӕрмӕст мидӕгӕй тауын, цӕмӕй сыл хӕмпӕлгӕрдӕджы рыг ма сбада, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма дохтыртӕ сидынц, цӕмӕй алчидӕр йӕ хуымтӕм зила. Амбрози кӕмдӕриддӕр фӕзыны, уымӕй хъӕуы бындзарӕй тонын. Фатерты цӕрджытӕн та сӕ алыварс цы цъыхырытӕ рзайы, уыдон та хъуамӕ хӕдзармӕ зилӕг компанитӕ афойнадыл кӕрдой. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕгуӕтты закъонмӕ гӕсгӕ компаниты бӕрны вӕййы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфамблай бӕстыхӕйттӕ дӕр. Уырдӕм хауынц сывӕллӕтты ӕмӕ спортивон фӕзтӕ, хисагъд бӕлӕстӕ ӕмӕ къудзитӕ, хӕдтулгӕты лӕууӕн бынӕттӕ, бырондӕттӕ, стӕй кӕрты иумӕйаг хӕдзар кӕй хонынц, уый дӕр. Ӕппынӕдзухдӕр хъуамӕ ӕдас ӕмӕ ӕфснайд уой. Амбрози цы бынӕтты зайы, уыдон фыццаг ныккӕрдӕм, цӕмӕй нӕ бӕрны цы цӕрджытӕ ис, уыдон ацы хӕмпӕлгӕрдӕджы низӕй ма схъӕрзой. Тынг архайӕм, цӕмӕй йӕ бынтондӕр фесафӕм ӕмӕ адӕмы ма хъыгдара, ууыл. Ӕнцон хъуыддаг нӕу хӕмпӕлгӕрдӕгимӕ тох кӕнын. Уайтагъд абухын райдайы. Уымӕй сӕ тӕккӕ сонт ӕмӕ карздӕр амбрози у. Канд адӕймагӕн знаггад нӕ хӕссы, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, дусгӕ хъуццытӕ ӕмӕ сӕгътӕн. Сӕ хӕринаджы дидинӕг чи фӕкалы, ахӕм амброзийы хал куы бахауы, уӕд се хсыры хӕрзхъӕддзинадыл фӕбӕрӕг вӕййы. Ацы кӕрдӕгимӕ абаргӕйӕ, адӕймагӕн зиан стӕм зайӕгойтӕ хӕссынц, ӕмӕ дзы хи алы хуызты хизын хъӕуы. Хуыбылты Жаннӕ, Гаглойты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радын». Ерфеттай Алан, ацы амбрози се ппӕтыл дӕр тых кӕны, суанг ма сывӕллон ӕнӕниз сывӕллон нӕма фӕзындис ӕм. Низ уӕвгӕ та амброзийӕ аллергия фӕзыны ӕнӕниз адӕймагмӕ, амброзимӕ аллергия? Фӕзыны ахӕм фаддзӕгтӕ ис, ӕнӕниз адӕймаг бацыдис быдырмӕ. Кӕрдӕг ныккӕрдон, зӕгъгӕ, фӕулӕфыдис хосы рыгмӕ. Уырдыгӕй ӕрцыд ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ходӕй фӕстӕмӕ мыл хъыгдарын байдыдта, улӕфт ӕм нал вӕййы, куыддӕр дидинӕг Ома ӕрцахсы йӕ, Ӕрцахста йӕ, афтӕ зӕгъы, ӕрцахстон ӕй, хом кӕрдӕг-кӕрдӕмӕ ссыдтӕн, мӕ йын рыгмӕ фӕулӕфыдтӕн, ӕмӕ дзы ӕрцахстон низзӕгӕ зӕгъы. Ӕнӕмӕнг уыцы кӕрдӕгимӕ тох кӕнын хъӕуы ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, хъуамӕ чи куса, чи тох кӕна, чи кӕрда кӕрдӕг, быдыры, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕй зӕххы фӕзуат у, уый хӕссы дзуапп, фӕлӕ арӕх фенӕм горӕты уынгты дӕр, хи хӕдзӕртты цур дӕр вӕййы амброзийы кӕрдӕджытӕ. Уыцы адӕм сӕхӕдӕг дзуапп дӕттынц, кӕд о, уӕд цы хуызы иваргонд цӕуынц, кӕд нӕ йӕ кӕрдынц, нӕ йӕм сӕ цӕст дарынц? Ис ахӕм адӕмыхатт ис, ӕмӕ йе мбар рацӕудзӕн, йӕ зӕхх нӕу, бафснайы, ныккӕрды йӕ, стоны йӕ, аппары йӕ, ахӕм адӕмыхатт ис. Ахӕм адӕмыхатт ис, ме дуармӕ зайы, мӕ зӕхх афтӕ, уый мӕ нӕ хауы, ме нӕ кӕрдын. Уый город зӕхх у, ме город ныккӕрдӕт. Афтӕмӕй та дзы йӕхӕдӕг фӕрынчын. Афтӕмӕй дзы гӕнӕнимӕ рынчын куы уӕд ӕвӕццӕгӕн кӕрдит, фӕлӕ йе нӕ кӕрды. Мӕ ӕвӕццӕгӕн не мбары, йӕ бон кӕй у фӕрынчын уӕвын. Ӕвӕццӕгӕн ӕй не мбары, фӕлӕ йӕм хъуамӕ зила зӕхх кӕуыл фидаргонд у, уый хъуамӕ кӕрдгӕ дӕр ӕй кӕна, тонгӕ дӕр ӕй кӕна, сыгъдӕг дӕр ӕй кӕна. Майер, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, цал ран сбӕрӕг кодтат амбрози хӕмпӕлгӕрдӕг, фӕлӕ цы хуызы ӕфхӕрд ӕййафынц, мӕн ӕрдӕбон цы адӕмы кой кодтам, уыдон дӕр? Ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауад закъон рауагътой, ома хъыгдарӕн нӕй адӕмы, ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой, ну, зӕгъон, уырыссагау предостережениимӕ куы сбӕрӕг вӕййӕм, куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд уӕд ын уыцы предостережение ныффысс, ӕмӕ йын зӕгъ афтӕ, раст нӕ кусыс, мӕнӕ ахӕм дын ис рӕдыд, ӕмӕ сыгъдӕг кӕн, ныккӕрдӕй, баплан кӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Майор, зӕгъыс, предостережение афтӕ хуыйны нӕ уыцы гӕххӕтт. Цал гӕххӕтты сарӕзтат? Хосы куыст райдыдта нырма, мӕнӕ хи райдыдта, хосы куыст нырма райдыдта райдиан хосы куыстӕн, мӕ сбӕрӕг кодтам нидӕгӕн уже аст. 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 Майнер радта амынддзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ куы нӕ сӕххӕст кӕна, уӕд иваргонд цӕудзӕн, нӕ? Ӕви куыд? Уӕд уӕд ногӕй бацӕудзыстӕм, фӕлӕ ну, абоны бон нырма ис афтӕмӕй куы ныццӕуӕм, уӕд бамбарынц нӕ ныхас, байхъусынц ӕмӕ ныккӕрдынц. Дыккаг хатт куы ныццӕуӕм, уже бӕрӕггӕнӕг бакуыста, нӕ бакуыста, уӕд вӕййы куыст. Фарон афтӕ Рацы аз кӕсдзыстӕм нырма райдиан у. Уӕддӕр мӕм диссаг кӕсы, зӕгъӕн ис, мын ӕртӕккӕ горӕт уынгты куы ацӕуӕм, нырдӕбон ӕрмӕгӕй дӕр федтам, алы тигъыл дӕр, зӕгъӕн ис, ӕмӕ зайы ацы кӕрдӕг. Куыд ӕххӕссут, цӕмӕй уыдон сбӕрӕг кӕнат, цӕмӕй уыцы гӕххӕттытӕ саразат? Иу хъуыддаг у фӕллой кӕнын, ома архайын, иннӕ хъуыддаг та гӕххӕттытимӕ дӕр кусын уӕ хъӕуы. Куыст афтӕмӕй нӕ кӕнгӕ нӕй, цӕугӕ дӕр кӕнӕм, бӕрӕг дӕр ӕй кӕнӕм, гӕххӕттӕ дӕр фыссӕм уӕдӕ куыд. Нӕй адӕм нын нӕ фаг кӕны, фӕлӕ уӕддӕр Ӕвӕццӕгӕн, хицӕн фарст ма уый дӕр у, ӕмӕ быдырты цы амбрози зайы, цы зианхӕссӕг кӕрдӕг зайы, ӕмӕ уыцы быдырты цы продукци ӕрзайын кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ, зӕхкусджытӕ, уыдон дарддӕр сӕ бон, зӕгъӕм, амброзийы бын фӕцис кӕцыдӕр хай мӕнӕуӕн. Вӕййы афтӕ дӕр? Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ уӕд уыцы продукцийӕн ис искуыдӕм раласӕн, куыд кусут уыцы хъуыддагыл? Уыцы продукцийӕн ласӕн нӕй, афтӕ куы вӕййы, ӕмӕ дзы иу кӕцыдӕр быдыр уыцы амброзийы хӕмпӕлбын фӕци ныккӕрда, ӕмӕ йӕ сӕвӕрай хъуамӕ хицӕнӕй, иннӕтимӕ ма схӕццӕ кӕнай. Хицӕнӕй сӕвӕр, стӕй дӕ ныссыгъдӕг кӕн. Ныссыгъдӕг ӕй кӕ, фӕхицӕн ӕй кӕ. Уӕд афтӕмӕй йӕ хӕрдзтӕ йе фцӕгтӕй къаддӕр уайынц ӕмӕ разы у? У, уымӕн нӕргӕнӕн нӕй, куы не сыгъдӕг кӕнай, уыдон аласӕн дӕр нӕй. Цӕмӕй аласай, уый тыххӕй хъуамӕ ныффыссай гӕххӕтт, хуыйны карантины сертификат. Мӕ уый у бӕрӕггӕнӕг у, ӕмӕ куы ласа, уӕд махмӕ ӕрбацу фӕзӕгъ, афтӕ, афтӕ мӕ зӕрдӕ ласӕнимӕ та мах ацӕуӕм, уыцы мӕнӕуӕй сисӕм, ахӕссӕм ӕй лабораторимӕ, раттӕм ӕй ӕмӕ дзы ахӕм куы ссарой, уӕд ын ӕрвитӕн нӕй. Ӕмӕ уӕм куы нӕ бацӕуа, уӕд та куыд? Ӕмӕ ӕнӕ уымӕй гӕххӕттӕй нӕ ласдзӕн. Уый уыд стыр куыд зӕгъон, рӕдыддзинад уымӕн, ӕмӕ йын нӕ афтӕ ласӕн нӕй. Ӕнӕмӕнг хъӕуы сымахӕй бар райсын ӕмӕ афтӕмӕй Гӕххӕтт, о, мӕ уый у бӕрӕггӕнӕг ууыл дзуры, уыцы хор сыгъдӕг у ӕмӕ ис дарддӕр ласӕн ис. Мӕнӕуӕй дарддӕр ма цавӕр Надхоры дӕр быдыры кӕм уа, быдыры кӕм уа, уым алы димӕ дӕр, се ппӕтимӕ дӕр хӕццӕ кӕны. Йӕ мыггаг у лыстӕг, тынг лыстӕг мыггаг ын у. Ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ йын радтат бар раласынмӕ, уӕд уыцы хойраг хъуамӕ цы фӕкӕна? Сыгъдӕгӕй кӕны. Калгӕ нӕ кӕны. Мӕ хуызӕй сыгъдӕг кӕнын, хынцфарст кӕнын, фӕлӕ бахатыр кӕн. Ис рыгмӕ дӕр ис дарынц, ис ӕвӕнӕ луарыны хуызӕн ме хицӕн кӕнынц. Мӕнӕуӕй листӕгдӕр у. Ӕмӕ сасир гъозы куы ауадзай, уӕд листӕг рызгъӕлы, мӕнӕу уӕле сыгъдӕгӕй баззайы, мӕ йӕ брун бынмӕ рызгъӕлы, уый сыгъдӕгӕй баззайы. Ма йӕ цуры чи кусы, уӕд уый нӕхсы Ӕмӕ йӕ мыггаг, йӕ мыггаг нӕ кӕны, йӕ мыггаг, йӕ рыгӕй мыггаджы рыг нӕй. Уый мыггаг куы акалди, не куы акал мыггаг, уӕд уый, уый нӕ хъыгдары. Уӕдӕ хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис нӕ ныхасӕн абон. Амбрози уӕддӕр рӕзы, къаддӕр нӕ кӕны, зӕгъӕн ис афтӕ, ӕви уӕддӕр кӕны къаддӕр у архайдӕй? Къаддӕр дӕр кӕны, архайгӕ дӕр кӕнӕм, стӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ зӕхкусджытӕ дӕр иууылдӕр архайынц ууыл, цӕмӕй йӕ быдыры ма уа, сӕ кӕрӕтты сын кӕрдынц, хосӕй сӕ пырх кӕнынц ӕмбӕлгӕ хостӕй. Амбрози хосӕй куы бапырх кӕнай, уӕд сӕфы или ӕви нӕмӕнг хъӕуы йӕ бындзӕфхарӕй скъахын? Иу афӕдзмӕ, иу азмӕ фесӕфы, уыцы аз фесӕфы. Се та иннӕ аз фӕстӕмӕ. Мӕнӕ йӕ бӕзджын, мӕнӕ мӕнӕуы хуызӕн бӕзджын, уӕдӕй уый хӕрдмӕ зайын нӕ уадзы. Хур ын нӕ фаг кӕны, ӕмӕ нӕ зайы уӕд хорз. Ме уый къуырма кӕны, фӕлӕ мӕнӕ бынтон фесӕфа, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ уайы. Ӕдбынцӕгъфадӕй куыстон. Афтӕ, уӕд хорз у. Ӕдбынцӕгъ, Уымӕй йын хуыздӕр нӕй, бындзӕфхадӕг тонӕй уыд. Бузныг дын. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ тагъд рӕстӕг кӕй фӕзындзӕнис ахӕм хос, кӕцы йӕ бынтондӕр фесафдзӕнис ӕмӕ чи дзы хъӕрзы, уыцы адӕм сӕ риуыдзаг кӕй сулӕфдзысты. Стыр бузныг дын. Сымах та уӕ ныртӕккӕ хонӕм рекламӕмӕ бакӕсын ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр ногӕй фембӕлдзыстӕм ӕмӕ нӕм уыдзӕнис дарддӕр дӕр цымыдис ныхас. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Гыццыл раздӕр ӕрдзырдтам амбрози адӕймагӕн цы зиан хӕссы ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц йӕ ныхмӕ, ууыл. Уӕвгӕ, ӕнӕ специалистты зонындзинӕдтӕй цыфӕнды хъуыддаг дӕр зын вӕййы сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ саразын. Уӕдӕ цавӕр дӕсныйӕдтӕ сты ахадгӕдӕр ныры заман ӕмӕ цавӕр факультетты ахуыр кӕнын ахуыр кӕнынмӕ ӕвзарынц нырыккон фӕсивӕд, ууыл у нӕ дарддӕры ныхас. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы азы абитуриенттӕй бирӕтӕ сӕ гӕххӕттытӕ Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы техникуммӕ балӕвӕрдтой, ӕвӕццӕгӕн уымӕн ӕмӕ нӕ дуг ӕнӕ IT-технологитӕй нал фидауы. Иннӕ та у ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ацы аз бирӕтӕ сӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтой педагогон колледжмӕ. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы ацы аз бынӕттӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр сты. Фӕлӕ, зӕгъынц, уӕддӕр фаг нӕ разындысты. Цавӕр дӕсныйӕдтӕ ма сты ӕппӕтӕй хъӕугӕдӕр ӕмӕ сӕм фӕсивӕдмӕ цымыдисдзинад ӕвзарын кӕны, цы ӕвзарын кӕны, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ ӕмӕ педагогон колледжы райдиан кълӕсты ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы хайады сӕргълӕууӕг Огъуаты Анжелӕимӕ. Уе зӕр хорз! Бӕрӕггонд у IT-технологитӕ цӕмӕ ӕвзарынц, ома электрон факультет цӕмӕ колледж цӕмӕ ӕвзарынц фӕсивӕд, уый, уый тыххӕй ма абон ӕнӕ IT-технологитӕй никуыдӕм нӕ, фӕлӕ куы базыдтон педагогон колледжмӕ дӕр бирӕты бафӕндыд бацӕуын, уӕд мын уыдис ноджы ӕхсызгондӕр, уымӕн ӕмӕ хъуыды ма йӕ кӕндзыстӕм, нӕ иу рӕстӕджы куыддӕр ахуыргӕнӕджы дӕсныйад фӕмынӕгдӕр ис, цы йӕ сусӕг кӕнӕм. Абон цавӕр куыст бакодтат, цӕмӕй фӕсивӕд се ргом раздахой ацы дӕсныйадмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт фыццаг райдайӕн хъӕуы уымӕй ацы аз нымад у ахуыргӕнӕгмӕ разамонӕджы азыл ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ ахуырадмӕ, наукӕйы министрадмӕ министрад развӕрд уыдис сӕйраг хӕс ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, цӕмӕй та нӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг ӕвзарой уыцы дӕсныйад ӕмӕ тырной ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсынмӕ, цӕмӕй райсом сывӕллӕтты раз ӕрлӕууой иттӕг хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ӕнӕвгъауӕй ахуыр кӕной ахуыры фӕндагыл кӕной сӕ фӕстӕ. Йӕ ӕвӕццӕгӕн цы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдис ног азӕй абоны онг, стӕй ма уӕд ивгъуыд аз дӕр, уыдон хорзырдӕм фӕзындысты, мӕнӕ цы хъуыддаджы кой кӕнӕм, ууыл. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ студенттӕй бирӕтӕ, стӕй сӕ хуыздӕрты хуыздӕртӕ равзӕрстой ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕмӕ ууыл зӕрдӕ цин кӕны. Афтӕ зӕгъыс, IT-технологитӕ байгом кодтой ӕмӕ уый дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ма мӕнӕ педагогон колледжы ацы аз ног дӕсныйӕдтӕ кӕй байгом кодтой ӕмӕ кӕй цӕттӕ кӕндзысты хъомылгӕнджытӕ, мадӕлон ӕвзаг чи ахуыр кӕндзӕн рӕвдауӕндӕтты, стӕй ма уыимӕ ирон ӕвзаг полилингвалон къордты чи дӕтдзӕнис ӕмӕ чи кусдзӕнис, ахӕм. дӕсныйӕдтӕ дӕр цӕттӕ кӕндзысты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕзт дыууӕ хатты фӕфылдӕр кодтат уӕ бынӕттӕ дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис? Министрады нӕ бирӕ бахай кодтой, 260 бынаты нын радтой. Республикӕйы Уый ма уӕлӕмхасӕн, нӕ? Ну, фаронимӕ баргӕйӕ, фарон нын 170 йеддӕмӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ абон нӕм ӕртӕсӕдӕйы онг ис заявленитӕ, конкурстӕ нӕм ис, бирӕ фӕсивӕд, курдиатджын фӕсивӕд нӕм ӕрбацыди. Сӕрдарӕй? Тынг, тынг. Йӕ рабон нӕм мӕнӕ фӕлварӕнтӕ уыди. Уым фӕлварӕнты бакӕсын хъӕуы ӕмдзӕвгӕ, йӕ уацмысӕй скъуыддзаг, цӕмӕй йын йӕ зӕрдыхъӕдмӕ байхъусой. Ӕмӕ дзы афтӕ ахӕм сывӕллӕттӕ уыди, кӕцытӕ ӕмӕ мӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсон. Ома сӕхӕдӕг дӕр фыссынц? Ирон ӕвзагыл ӕви уырыссаг ӕвзагыл дӕр? Ирон ӕвзагыл дӕр. Мӕнӕ лагераг чызгмӕ уый загъта, ӕз бакӕсдзынӕн. Иронау, иронау бакасти. Ома сӕ фӕнды, ер сӕ фӕнды, ер нӕм ерой дӕр диссагӕн, диссагӕн куыннӕ радзурон, аскъомау сылгоймагимӕ нӕм приемный къамисмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ йын цалынмӕ йӕ гӕххӕттӕ пълан кодтой, уӕдмӕ сылгоймаг ӕрбадти мӕ ӕвджыгъды ма мын уӕддӕр баххуыс кӕн, ер мӕ ӕппындӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй ер ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райса, зын куыст у. Ероламӕ цӕмӕй мед колледжмӕ бацуайой фӕнды, зӕгъгӕ, мӕ чызг фӕзылди мӕ ӕвзӕр, цӕй-ма, бабу, ныууадз мӕ. Нӕ йӕ зоныс, ӕз сывӕллӕттимӕ кусын уарзын, мӕн нӕ фӕнды. Ӕхсызгон у. Йӕ нана бахудти мӕ афтӕ зӕгъы, ме рсмӕ нӕ фӕзӕронд кӕн, мӕ мӕнӕн та уколтӕ чи кӕндзӕн, зӕгъгӕ, цӕй-ма нӕ уый сахуыр кӕндзӕн. Ерол дӕр нӕ зӕрдӕ тынг барухс и, уымӕн ӕмӕ хуыздӕртӕ цӕуынц, бӕрӕг у. Байгом кодтат уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ сарӕзтат, стӕй байгом кодтат ног дӕсныйӕдтӕ, ӕмӕ цӕмӕй уыцы дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕной ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл, уый тыххӕй хъӕуынц ӕрмӕджытӕ, цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, кусӕнгӕрзтӕ, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты. Ифтонг сты, уӕ колледж ифтонг у уыцы ӕрмӕджытӕй? Кусӕнгӕрзтӕй? Ис нӕм, алцыдӕр нӕм ис. Ну, цыдӕртӕ хъуаг дӕр ма стӕм, нӕ, фӕлӕ нӕ, нӕ министрад афтӕ тынг буц кӕнынц, бӕрӕг у, уарзынц нӕ. Нӕ размӕ нын ахӕм дынджыр хӕстӕ ӕвӕрынц, бӕрӕг у сӕ ӕмӕ нӕм фӕкӕсдзысты, нӕ зӕрдӕ дарӕм тынг. Уӕддӕр алцыдӕр райдай ахуыргӕнӕгӕй тыххӕй ӕмӕ дохтыр дӕр цалынмӕ фыццаг зонындзинӕдтӕ нӕ райсай ӕмӕ дарддӕр цы хъуыдымӕ не рцӕуай, дохтыр уыдзынӕ, уӕдмӕ цалынмӕ уӕддӕр фыццаг ахуыргӕнӕджы зонындзинӕдтӕ. Сымах уӕхӕдӕг зонут фыццаг ахуыргӕнджыты? Куы нӕ сӕ зонӕм, фыццаг ахуыргӕнджытӕ. Абон дӕр ма сын бузныг дӕн, хӕцы дӕсныйад кӕй равзӕрстон, ӕрмӕстдӕр уыдоны руаджы равзӕрстон стыр мӕ дӕсныйад. Ме кӕмфӕнды дӕр фӕзӕгъын, уый у мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, стӕй дарддӕр астӕуккаг скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд нӕ дарддӕр дӕр хъӕууон хъӕуккаг скъолайы ахуыр кодтон, мӕ дзы уыйбӕрц бирӕ сывӕллӕттӕ дӕр нӕ уыдис, мӕнӕ суанг иуӕндӕсӕм къласы онг Йӕ ном дӕр ма нын зӕгъ. Тамар тӕккӕ кӕсы мӕ. Исахъты Зӕлинӕ Цӕлыччы скъолайы куыста, ныртӕккӕ дӕр кусы, ме абон дӕр мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Анжела, дӕуӕн та чи уыд фыццаг ахуыргӕнӕг? Ӕз дӕр Хъӕдгӕроны астӕуккаг скъола фӕдӕн. У нӕргӕ хъӕу. Скъола дӕр уыди тыхджын скъола. Бирӕ ахуыргӕнджытӕ. Афтӕ куы ахъуыды кӕнон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕз никуы амбӕлдтӕн мӕн ӕвзӕр ахуыргӕнӕгыл. Ахуыргӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, базыртӕ ратты, дарддӕр царды къахдзӕфтӕ уӕндонӕй куыд кӕнай, уый тыххӕй. Уӕдӕ, конечно, уӕдӕ уый афтӕ у, цӕгӕйдӕр уый афтӕ у. Ӕцӕг ахуыргӕнӕг, нӕ? Ӕцӕг афтӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд кӕмӕн вӕййы, йӕ дӕсныйад ӕгӕрон уарзтӕй чи фӕуарзы, стӕй уымӕй фылдӕр та сывӕллӕтты чи фӕуарзы, уый ӕвӕццӕгӕн базыртӕ базайын кӕны. Ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕхи сывӕллӕтты дӕр куыддӕр фӕстейӕ фӕуадзы, фӕлӕ къласы уӕддӕр куыддӕр бангом кӕны. Уыдон сты ӕцӕгӕйдӕр мӕн Хуыцауы лӕвӕрд ахуыргӕнджытӕ. Анжела, куыд зоны, афтӕмӕй ма сымах, цӕмӕй ирон ӕвзаг размӕ цӕуа, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уарзой чингуытӕ сарӕзтат ахӕм. Хорз хъуыддаг, ӕмӕ ацы аз мӕнӕ ног ахуыры азмӕ 5000 чиныгӕй фылдӕр скъолатӕ райсдзысты, уыцы чингуытӕ цыдысты. Уыдон сты аивадон литературӕ, йӕ уыцы номхыгъдӕй мӕ фӕрсыс ӕмӕ дзы ӕппӕты фыццаг ис Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд, уацмысты ӕмбырдгонд. Стӕй уӕд дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонӕм ӕй, цавӕр цӕлхдуртыл ӕмбӕлынц ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр, уыимӕ ныййарджытӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй сӕ сӕ куысты хъӕуы дзырдуӕттӕ. Мӕ бацархайдтам, цӕмӕй уыцы дзырдуӕттӕ дӕр ӕрвыст ӕрцӕуой ирон, уырыссаг дзырдуӕттӕ. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ адӕмон сфӕлдыстады ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сывӕллӕттӕ зоной ӕмӕ йӕ дыууӕ хайы ӕмбырдгонд уый дӕр балхӕдтам ӕмӕ йӕ арвыстам ӕппӕт скъолатӕм дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сӕмбырд кодтам Ерсалмӕ номхыгъд цӕттӕ кодтам уӕдмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ иумӕ равзӕрстам, цавӕр фысджыты ӕмбырдгондтӕ балхӕнӕм. Ӕмӕ уыцы фысджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты программӕмӕ хаст. Фӕлӕ программӕмӕ цы уацмыстӕ хаст цӕуы, уыдонӕй уӕлдай ма цӕмӕй сывӕллӕттӕ базоной сӕ иннӕ уацмыстӕ дӕр, бакӕсон кӕмдӕр хибарӕй, кӕмдӕр урочы фӕлгӕтты, кӕмдӕр, зӕгъӕм, цавӕрдӕр проектон куыстгӕнгӕйӕ. Ома уыдон сты Хъодзаты Ӕхсар, Хостыхъоты Зинӕ, Бестауты Геор ӕмӕ Хаджеты Таймуразмӕ афтӕ дарддӕр, ома нӕ классикты уацмыстӕ. Уыдон скъолайы программӕмӕ хаст не сты мӕнӕ чингуытӕ, чингуытӕм ома? Ӕви хицӕн литературон чингуытӕй сты? Аивад сӕрмагондӕй сӕ алы фыссӕгӕн дӕр йӕхи чиныг. Скъолайы программӕмӕ та цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ бахуастат ирон ӕвзаджы, ирон литературӕйы? Ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм ног чингуытӕм. Ног программӕмӕ гӕсгӕ уыцы программӕтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Мӕскуымӕ, бакуыстам сыл, тынг сыл бакуыстам. Ивддзинӕдтӕ дӕр сӕм хаст ӕрцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цавӕрдӕр уацмыстӕ дзы ист ӕрцыдысты ног уацмыстӕ, ног фысджыты уацмыстӕ. Нырыккон фысджыты уацмыстӕ дӕр бахаст ӕрцыдысты алы домӕнтӕ дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, урстӕй ӕвзарӕгау фӕкастыстӕм ӕмӕ сӕ иууылдӕр рацарӕзтам ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ нӕ ныртӕккӕ кусӕм иуцы чингуытыл, тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй федералон номхыгъдмӕ хаст ӕрцӕуой ӕмӕ нын ахуыргӕнӕн уырыссагау цы пособитӕ хонӕм ӕмӕ нын ахӕм пособитӕ цӕмӕй мауал уой, фӕлӕ чингуытӕ суой, иууыл кусӕм ӕмӕ нӕ фидарӕй уырны, ацы ахуыры аз нӕ, фӕлӕ иннӕ ахуыры азмӕ уый нӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Уый дӕр мӕнӕ махӕй аразгӕ куы уаид, уӕд ацы ахуыры азмӕ дӕр сцӕттӕ уыдаиккам. Фӕлӕ, хъыгагӕн, дӕргъвӕтин мадзал у уый, экспертизӕ, домӕнтӕ, бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ дзы ис. Ӕмӕ уыдон бӕстон бакӕнын хъӕуы. Лыстӕг хабарӕй бирӕ аразгӕ у. Махӕн дӕр нӕ хӕдзар ис кӕстӕр ӕмӕ хаттай сӕ сусӕг кӕнон ӕрбадзурынц ныййарджытӕ дӕр уӕддӕр ирон ӕвзагыл дзурыс ӕмӕ ма зӕгъ, мӕнӕ ахӕм куыд скӕнӕм. Хатгай мӕхӕдӕг дӕр нӕ фӕзонын, нӕ фӕдӕн ирон филологи, уый фӕлӕ се ппӕт ныййарджытӕ нӕ фесты ирон филологи. Ӕмӕ сын зын вӕййы, сывӕллӕттӕн дӕр зын вӕййы, ныййарджытӕн дӕр. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма ныййарджытӕ семӕ ахуыр фӕкӕнынц ирон ӕвзагыл. Ир ос фарста, куыд ис иумӕйаг хъуыдымӕ, куыд ис ӕрцӕуын, Арӕх ыл фӕдзурӕм ацы проблемӕйыл. Иуырдыгӕй разы дӕн ныййарджытимӕ, фӕӕнцондӕр кӕнын хъӕуы ахуыргӕнӕн чингуытӕ, зӕгъгӕ, фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын сӕ хъӕуы, айсын дзы хъӕуы зын цавӕрдӕр ӕмбарӕн дзырдтӕ, арӕх кӕмӕй нал пайда кӕнӕм, бынтон хуымӕтӕг хӕслӕвӕрдтӕ скӕнын хъӕуы. Иннӕрдыгӕй та раст нӕу. Ома, куы йӕ схуымӕтӕг кӕнӕм бынтондӕр ӕмӕ йӕ мӕнӕ дзургӕ ныхасы онг куы ркӕнӕм, уӕд фесӕфдзӕни не взаг бынтондӕр. Абонӕй афтӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕндзыстӕм, райсом уый дӕр нал зондзыстӕм ӕмӕ ноджыдӕр фӕхуымӕтӕгдӕр Уӕддӕр цымыдисдзинад, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг англисаг ӕвзагмӕ фылдӕр ис ирон ӕвзагӕй. Гыццыл ӕртӕккӕ нӕ темӕйӕ ахызтыстӕм, Ирина Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ скъолайы рауагъдонтӕ куы райсӕм, уыдон дӕр дыккӕгӕм къласӕй фӕстӕмӕ фӕахуыр кӕнынц англисаг ӕвзаг. Стӕмтӕй фӕстӕмӕ дзы англисагау дзурын иу дӕр нӕ фӕзоны. Цӕмӕй йӕ барӕм, уый дӕр нӕ зоны. Ома, ам цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, бирӕтӕ афтӕ фӕхъуыды кӕнынц, ома ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр, дам, нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ ком саразынц фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм. Афтӕмӕй та нӕхи мадӕлон ӕвзаг, ома мады ад чи хъуамӕ кӕна, уый гыццыл фӕстӕдӕр ӕвӕрынц иуӕй-иу ныййарджытӕ. Афтӕ-иу дзырдтой, фӕлӕ цыма ацы фӕстаг рӕстӕг гыццыл цӕстӕнгас ивын райдыдта. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ахуырадмӕ министрады рдыгӕй, стӕй нӕ хицауады рдыгӕй, уымӕй уӕлдай зӕгъӕм, Мӕскуыйы хицауады рдыгӕй мадӕлон ӕвзӕгтӕм се ргом аздӕхтой тынгдӕр. А фӕстаг рӕстӕг иу мадзал иннӕ мадзал фӕстӕ. Стӕй ирон ӕвзаг куыд нӕ хъӕуы, кӕд ӕмӕ фарон мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты ӕхсӕн ӕркаст куы уыдис, уӕд дзы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг ӕппӕты фыццаг бынат бацахста ӕмӕ Ирыстоны кад айхъусын кодта ӕнӕхъӕн дунейыл. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай нӕм ӕппынӕдзухдӕр Ирыстоны ахуырад, йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ национ ахуырады цы ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уыдон ӕппӕт мадзӕлтты дӕр дӕнцӕгӕн ӕрхӕссынц. Анжела, сымах уӕ колледжы куыд архайут, цӕмӕй ирон ӕвзаджы ӕмвӕзад ноджы бӕрзонддӕр скӕнат? Архайӕм. Мӕнӕ загъта ӕрдӕбон Иринӕ, ома сарӕзт байгом кодтат ног дӕсныйӕдтӕ дӕр. Бадо, мӕ ахӕм дӕсныйӕдтӕ дӕр и. Ахуыргӕнӕг райдайӕн кълӕсты кӕмӕн у йӕ бар иронау урочытӕ кӕнын. Стӕй Ма нам ноджыдӕр дошкольное образование, уымӕн дӕр с правом работы в полилингвальной образовательной среде. Ис нӕм, кусӕм, архайӕм, ӕртӕ ныл нӕма цӕуы, фӕлӕ кусӕм. Ӕртӕ ӕвӕццӕгӕн цыбыр ӕмгъуыд у, цӕмӕй цавӕрдӕр стыр хатдзӕгтӕ скӕнӕм, нӕ? О, уый у. Фӕлӕ мӕнӕ ма ӕрдӕбон загътон, Ернӕм заявленитӕ ёйбӕрц мӕнӕ нӕхи республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр республикӕтӕ ёйбӕрц сывӕллӕттӕн ӕмбалӕвӕрдтой Республикӕ Коми, Сыктывкарӕй, Мӕскуыйӕ. Ома, цӕмӕй мах колледж ахуыр Цӕмӕй мах колледж. Майор Мӕскуыйӕ нӕм ссыди лӕппу, мӕнӕ хорз аттестатимӕ. Мӕнӕ цӕуы республикӕйы мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, йӕ мадӕл, йӕ мадмӕ йӕ фыдимӕ ам уыди туристты бӕсты фарон ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕнӕ ссыди ахуыр кӕнынмӕ Хабаровскӕй, Архангельскӕй, Мурманскӕй. Уый, уый диссаг у. Ома туризм ахуырадыл дӕр фӕбӕрӕг ис, нӕ? Фӕбӕрӕг ис. Благовещенскӕй нӕм заманай дзӕбӕх лӕппу, уый фарон нӕм ссыди, уый та ам фехъуыста хорз скъола, хъӕбысӕй хӕцыны скъола дзы мӕ рарасти Благовещенскӕй ӕмӕ махмӕ споступат кодта, махмӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйад исы. Ма хъӕбысӕй хӕцы. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ис сыгъдӕг фондзтӕ уыцы сывӕллонӕн. О, Конюра, Ерӕй мӕ балӕвӕрдтам стипендимӕ. Таймазовӕн радих кӕндзӕни стипенди, именной стипенди. Десять сывӕллон у. Ирон ӕвзаг мӕнӕ кӕм куы сдзурай, уӕд ӕй ӕмбары. Афӕдзӕттӕ мӕм нымайы. Махмӕ дӕр ис иу ахӕм ӕмкусӕг дыууӕ зӕдтӕмӕ нӕ цӕры Ирыстон ӕмӕ уӕвгӕ та цыдис Ирыстоны уылты ӕндӕр горӕтмӕ ӕмӕ дзы бафӕстиат ис, зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕ ныр махмӕ кусы, мӕ иронау кӕд ӕмӕ мӕнӕн ӕз мӕ сымах куыд дзурӕм, афтӕ нӕ дзуры, уӕддӕр бирӕ хъуыды йӕ хъуыдытӕ дзуры хъуыдиӕттӕй, ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъуыдиӕттӕй. Ома уӕддӕр нӕ ирон ӕвзаг, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр алӕмӕты ӕвзагӕй схонӕм, нӕ Ирина? Иринӕ йӕ цӕсгомы вӕрдты раивта ирон ӕвзаг кой куы фӕкӕнӕм, уӕд. Бузныг уын. Уӕдӕ, Ирина, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ библиотекӕты кой кодтам, скъолаты библиотекӕты, ӕмӕ цавӕрдӕр скъолатӕ райстой чингуытӕ? Райстой, районтӕм ӕрвыст ӕрцыдысты, хӕрзӕджы ныхас кодтон районтимӕ ӕмӕ сӕ хӕццӕ кӕнынц скъолатӕм. Гыццыл раздӕр та балхӕдтам рӕвдауӕндӕттӕн, уый тыххӕй ма уыдон сывӕллӕттӕн, хъыгагӕн, сывӕллӕтты литературӕ уыйбӕрц дӕр нӕй, иронау аргъӕуттӕ, зарджытӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕй райдыдтам. Стӕй уӕд сӕрмагондӕй алайнаг гимназӕн дӕр балхӕдтам хорз чингуытӕ, уымӕн ӕмӕ зонӕм иууылдӕр уым цавӕр сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, уый ӕмӕ сӕ ноджы фылдӕр Хуызджын чингуытӕ сты? Иттӕг хорз. Суанг ма сын мӕнӕ алайнаг библиотекӕ чи у, Алайнаг библиотекӕ уыдоны чингуытӕ дӕр райстам, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ бон уа ноджы фылдӕр базонын. Ермӕ уырны, уыцы хорз традици дарддӕр кӕй хӕццӕ кӕндзыстӕм, уый, ӕмӕ та сын фидӕн дӕр кӕй балхӕндзыстӕм ноджы фылдӕр аивадон литературӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕсой. Ацы равдыстмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ махӕн нӕ уацхӕссӕг уынгты ӕрзылдис Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ бафарста адӕмы сывӕллӕт чингуытыл кӕд ныхас рӕзис, гыццылӕй фӕстӕдӕр ма зӕрдыл уыдис равдыст. равдисын уыцы ӕрфарст, ома адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц, цы чингуытӕ сын бацӕттӕ кодтой, уый. Раст ын куы зӕгъон, уӕд иу 15 азы размӕ мӕхӕдӕг агуырдтон хуызджын, аив ирон ӕвзагыл фыст чингуытӕ ӕмӕ Зынтӕй ссардтай? Нал хъуыды кӕнын, ссардтон сӕ уӕвгӕ та уый дӕр нал хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй ӕмӕ иууылдӕр цыдысты уырыссаг ӕвзагыл фыст. Стӕй, чи зоны, рӕстӕг дӕр афтӕ уыдис, фӕлӕ ныр зӕрдӕ дарын уыцы рӕстӕг кӕй аивта ӕмӕ сывӕллӕтты литературӕ нӕм ныртӕккӕ фаг кӕй ис, стӕй къухмӕ райсын дӕр ӕй кӕй ис зӕрдӕмӕ райгӕ ӕмӕ бакӕсӕм нӕ уацхӕссӕг уынгты цы ӕрмӕг сарӕзта, уымӕ. Сымахӕн та зӕгъын стыр бузныг. Дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм Кӕрдзыны хъӕуӕй уазджытӕм ӕмӕ семӕ ныхас кӕндзыстӕм скъолайы библиотекӕйы ифтонгдзинадыл. Чингуытӕ иронау хӕдзар ис, фӕлӕ нырма нӕ кӕсын. Дӕумӕ гӕсгӕ фаги иронау Нӕ. Садикки нӕмӕ ес хъӕбӕр берӕ киногутӕ. Аллихузи сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр берӕ уарзунцӕ сказкитӕмӕ игъосун. Сӕ мадтӕлтӕ дӕр нин ӕрбахӕссунцӕ. Хӕдзари сӕ ка нӕбал фӕгъгъӕуй, уоци киногутӕ нин ӕрбахӕссунцӕ ма хъӕбӕр с удовольствием сӕ фӕйгъосунцӕ. Фаг уын сты? Фаг нын сты, о. Ис. Ды сын цы фӕкӕсыс? Ды сын исты фӕкӕсыс? Нӕ, сӕ мад ахуыргӕнджытӕ сты, и бухгалтертӕ сты. Мӕн рӕстӕг нӕй. Чингуытӕ сын ӕлхӕдтон, фӕлӕ кастысты, нӕ кастысты, уый та уже нӕ зонын. Царица Тамара, кажется, Да? назывался. О, иронау, не? Иронау, да. Царица Тамара была, то есть, ну, если честно, плохо помню именно. Но книги Но были. книги были, конечно. Я думаю, нужно развивать это направление, больше книг на астинском языке, чтобы привлекать больше именно молодежь, чтобы не на русском разговаривала, как бы более к астинскому языку. Я вам охотно верю, потому что если бы у вас, наверное, было больше книг, вы бы сейчас со мной говорили на астинском, согласитесь? Да. Ирон чингуытӕ нӕ кӕсӕм. Нӕ. Цӕуыннӕ? Ма. Адон дӕр дзӕбӕх не мбарынц. Мӕ мадимӕ бирӕ уарзтон кӕсын. Уӕдӕ скъолайы дӕр фылдӕр скъолайы райдыдтон кӕсын иронау, хӕдзары нӕ фӕлӕ. Фӕлӕ дын гыццылӕй уыди чингуытӕ? Уыди, уыди. Аргъӕуттӕ дӕр, стӕй сырдтимӕ. Баст исты ахӕм? Хъуамӕ уа иронау чингуытӕ, сывӕллӕттӕ дӕр цӕмӕй фылдӕр кӕсой. Йӕ рӕстӕджы Цицерон загъта, чиныг схӕдзары нӕй, уый абарӕн ис уыцы адӕймаджы нӕй, уыимӕ. Белинский та фӕбӕрӕг кодта, хӕзнаты хӕзна хорз библиотекӕ кӕй у. Уӕдӕ дарддӕр дзурӕм скъолаты библиотекӕтыл ӕмӕ сӕ ифтонгдзинадыл. Ныхас та кӕнӕм Кӕрдзыны скъолайы директоры хӕдивӕг Хотаты Ульяна ӕмӕ библиотекӕйы кусӕг Хосонты Валентинӕимӕ. Уе зӕр хорз! Валентина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фӕстаг хатт уӕ библиотекӕ чингуытӕ кӕд райста? Нӕ библиотекӕ чингуытӕ райста дыццӕг, дыццӕджы. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы. Мӕнӕ раджы райста ӕмӕ Уый министрадӕй райста? Министерствойӕн радтой чингуытӕ ӕмӕ дзӕбӕх чингуытӕ сты. Тынг дзӕбӕх хъӕугӕ чингуытӕ. Афӕлгӕста сыл ӕвӕццӕгӕн. Тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ ер Ходы Камалы чиныг уый цъухдӕр агурынц. Хостикоева Зинаидайы чиныг цъухдӕр Уый скъолайы программӕ гӕсгӕ агурынц? Да, программӕйы дӕр сты, стӕй ис нӕм ӕнӕ скъоладзаутӕй дӕр хистӕртӕ дӕр цӕуынц. Ерис кӕйдӕр сывӕллонӕн йӕ бабу дӕр бацыйы ӕмӕ уый дӕр фӕагуры. Уый та цӕмӕн афтӕ у? Кӕрдзыны скъолайы йеддӕмӕ дарддӕр библиотекӕ нӕй? Хъӕуы нӕм нӕй, мӕ сывӕллӕттӕ сӕхимӕ дӕр сӕ хъӕуы бакӕсын. Стӕй йӕ бабу йе рбакодта гыццыл сывӕллоны мӕ ӕрбацыди мӕнӕн дӕр, дам, уой ссар, ӕмӕ ис нӕм, фӕлӕ рагӕй нал райстам, фӕлӕ йе дзӕбӕх чингуытӕ райстам, Къостайы чингуытӕ, дзӕбӕх чингуытӕ сты. Загътай, дыццӕджы райстам уый библиотекӕмӕ, уый ахуырады министрады фӕрцы, фӕлӕ уый размӕ та фӕстаг хатт скъола чингуытӕ кӕд райста? Рӕстӕгӕй Ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Рагӕй нал райстам, рагӕй нал райстам, фӕлӕ иу филиалы Учебниктӕ райсӕм, фӕлӕ филиалы мӕнӕн бирӕ чингуытӕй бахъахъхъӕдтам сӕ. Зӕрӕдтӕ сты, фӕлӕ нырма дзӕбӕх чингуытӕ нӕм тынг бирӕ и. Чиныгы уӕддӕр цавӕрдӕр уд цыма ис, нӕ? Иу хъуыддаг у телефоны дӕр бакӕсӕн ис, фӕлӕ уӕддӕр чиныджы сыф цыма ӕндӕр ад кӕны. Уый мах, фӕлӕ мӕнӕ ӕргыццыл сывӕллӕттӕ та. Уыдон уӕддӕр фылдӕр телефонты кӕсынц. Уляна, зӕгъ-ма, библиотекӕ дӕ директоры хӕдивӕг хъомыладон фарстаты библиотекӕ, чиныг цавӕр ахадындзинад ын ис хъомыладон фарстаты? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг стыр ахадындзинад у, фӕлӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕд хорз нӕ кӕсынц. Ну, фаг нӕ кӕсынц. Фаг нӕ кӕсынц, о, фаг нӕ кӕсынц. Фӕлӕ ну, иу афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр ис дзы кӕцытӕ кӕсынц чингуытӕ дӕр, фӕлӕ ӕртӕккӕ фылдӕр интернетӕй кӕсынц. Ма сын раттут хӕслӕвӕрд цавӕрдӕр чингуытӕ кӕцытӕ не ссардзысты, уӕддӕр ӕппӕт ирон литературӕ нӕй, зӕгъӕм, ирон литературӕйы кой кӕнӕм, уӕд уыдон не сты интернеты. Не сты уыдон, фӕлӕ дзы уӕддӕр кӕцыдӕртӕ вӕййы. Фӕлӕ ма библиотекӕйы махмӕ тынг хорз библиотекӕйы нӕм иу 12 000 чиныг нӕм ис. Кӕд зӕронд чингуытӕ сты, уӕддӕр нырма дзӕбӕх. Ӕмӕ сӕм чи кӕсы, уӕхӕдӕг сӕ баныхасут ӕви сывӕллӕтты дӕр бафтаут уыцы куыстыл? Сывӕллӕттӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр махимӕ иумӕ рбадӕм, цӕмӕй нӕ чингуытӕ дзӕбӕх Мӕм ис цавӕрдӕр бӕллиц, цӕмӕй уӕ библиотекӕ цыдӕр хуызы раива ӕмӕ суа нырыккон, мӕ уыцы нырыккон библиотекӕ цы хуызы у, цы хуызӕй уынут уӕхӕдӕг? Рӕстӕг мӕнӕ Таирнӕ скъола ногӕй ремонтмӕ цӕуы филиал. Ма ӕнхъӕлдӕн ма нын дзӕбӕхдӕр йӕд уыдзӕни, алцыдӕр нын о дзӕбӕхдӕр уыдзӕни. Кӕрдзыны зонынӕй нӕй клуб. Ма алцыдӕр ӕнцайы скъолайыл. Афтӕ зӕгъӕн ис? Ис. Клуб. Ис. Клубы ныртӕккӕ нӕ клубы ӕрмӕстдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ис иу кружок, иу кафын, кафын, ӕндӕр нӕм ныртӕккӕ нӕ клубы ницы и. Ма иууылдӕр скъолайыл. Мама нӕхер клуб куы уыдис, уӕд дзы уыди хорз библиотекӕ. Уыцы чингуытӕ кӕдӕм ахастой? Уыдон махӕн лӕвӕрдтой скъолайӕн, фӕлӕ, дам, сӕ ӕрывӕрут къуым ӕмӕ сӕм ма ӕвналут. Мӕ та цӕуынц сывӕллӕттӕ, мӕ йӕхӕдӕг бацӕуы, мӕ йӕхи цавӕр чиныг хъӕуы, уый хъуамӕ равзара, ӕз ын хъуамӕ ма зӕгъон, уымӕ ма бавнал. Мӕ сӕ нӕ бауагътон, уӕд зӕгъын... Дзуапп сын дӕттыс ды? О, иууылдӕр сиу мӕнӕн сӕ кӕд дӕттут, уӕд сӕ зӕгъын, ӕз куыд вӕййы, афтӕ Мӕ сӕ нӕ радтой. Мӕ сӕ, по-моему, Елхоты йедмӕ сӕ цыма радтой. Библиотека. Библиотека. Дӕ бон загътай, вӕййы скъоладзауимӕ ӕрбацӕуы йӕ ныййарӕг кӕнӕ йӕ фыды мад, мады мад. Уыдон та цавӕр чингуытӕ агурынц фылдӕр? Уыдон та ирон литературӕйы Ирон литературӕйы. Мӕнӕ, например, Моргуаты Зӕлинӕйы райсӕм. Уый цухдӕр бацӕуы. Мӕнӕ айразмӕ мӕ сагуырдта донхӕрис. Забаты Таисӕйы рауад. Цухдӕр бацагур мӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕ тынг кӕсы, ахӕм хорз кӕсы. Мӕ йӕ дыууӕ гыццыл чызджы дӕр йемӕ ӕрбацӕуынц, мӕ уыдон дӕр сӕхӕдӕг бацӕуынц, мӕхи цы хъӕуы, уый равзара хъуамӕ сывӕллон. Мӕ зӕгъӕм, донхӕрис раздӕр рауагътой, фӕлӕ ныр мыхуыры ма раздысты ног чингуытӕ дӕр. Цомартаты Изӕтбегӕн рацыдис йе ртыккаг чиныг зынгхуыст бӕллицтӕй. Уыцы чингуытӕ чи уӕ бон у сифтонг кӕнын ӕви курдиат хъуамӕ бадӕттат сымах? Нырма нын ахӕм уымӕй ницыма радтой. Ома, ӕрмӕст Изӕтбегы кой нӕ кӕн, иннӕ фысджыты кой дӕр кӕнын. Сымахӕн уӕ бон у бадӕттын курдиат, цӕмӕй уын чингуытӕ сифтонг кӕной ӕви скъолайы библиотекӕтӕм уый нӕ хауы? Нӕ. Мах нӕхӕдӕг никуы. Мах нӕхӕдӕг нӕ дӕттӕм мӕхӕм. Ома, хъӕу, кӕд уӕм хъӕу цӕуы, уӕддӕр хъӕуы фаг уӕ бон ссарын нӕу. Нӕу. Стӕй нын цы рырвитынц, уый нӕм вӕййы, махӕн нӕ бон нӕу бацагурын ахӕм чингуытӕ. Ульяна, хъомыладон куысты, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕн рауадтой цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтӕ, доклад ныффыссын, уыдон цӕимӕ баст вӕййынц фылдӕр? Цӕуыл ахуыр кӕнут уӕ сывӕллӕтты? Нӕ сывӕллӕтты мах ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕрмӕст Ома тематикон докладтӕ сын вӕййы, нӕ? О, тематикон докладтӕ, цӕмӕй природа. Ӕрдзы. Ӕрдзы, ӕрдзы. Махӕн нӕ хъӕу тынг рӕсугъд хъӕу у ӕмӕ йӕ цӕмӕй уарзой, цӕмӕй йын йӕ истори зоной, цӕмӕй цы адӕм рацыди, уыдон. Мӕнӕ мӕ ахӕм чингуытӕ дӕр и, хӕсты заманы чингуытӕ, Валентина Сусланбековнӕмӕ ахӕм чингуытӕ ӕмӕ сын ахӕм темӕтӕ дӕттӕм, цӕмӕй ахуыр кӕной. Нӕ ныхас райдыдтам уымӕй, ӕмӕ министрад библиотекӕйӕн радих кодта чингуытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 5000 кӕцытӕ республикӕйыл апарахат уыдзысты. Нӕ бахъуыды кодтон, кӕд ӕй загътат, уӕддӕр Кӕрдзыны скъолайӕн цал чиныджы радих кодтой? Мӕнмӕ дыууӕ скъолайы филиал дӕр стӕй ӕддӕр мӕ наименование авдмӕ ссӕдз уыдысты, фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ дыууӕ томтӕ сты, афтӕтӕ сты. Мӕ мамӕ нӕ разӕй чи уыди, уый ма загъта, еще ногӕй та дам уын мӕнӕ тагъд хъуамӕ ног. Ирина уын зӕрдӕ бавӕрдта, ноджыдӕр ма кӕй ратдзыстон. Уӕдӕ уый тынг хорз у, кӕд чиныг уаид, кӕсӕг дӕр кӕд уаид. Уымӕ нӕм ис, кӕсӕг нӕм ис. Кӕсӕг афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ раздӕр мӕхӕдӕг куыд цыдтӕн, афтӕ цӕуынц, зӕгъгӕ, фӕлӕ цӕуынц, особенно гыццылтӕ, уыдон может сӕ кӕронмӕ кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕнынц, фӕлӕ Кӕй афон тагъд дӕр хорз Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы библиотекӕмӕ бацӕуын, мӕ чингуыты акъахын, уый дӕр тынг хорз у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Чиныг тӕрхӕджытӕ уӕддӕр цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагмӕ. Уӕддӕр дзы цыдӕр бахъуыды кӕндзӕни, ау, цалдӕр ныхас дӕр дзы нӕ бамбардзӕн. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн цы чингуытӕ ис, уыдонӕй уӕ зӕрдӕ райы? Уӕдӕ. Нӕ уӕм кӕсы афтӕ, ӕмӕ фылдӕр чингуытӕ сын кӕй хъӕуы рауадзын, ноджы хуызджындӕр куыд уой? Фылдӕр хъӕуы, конечно, фылдӕр хъӕуы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнмӕ чи, уыдон афтӕ сӕ хъахъхъӕнӕм, хорз у, тынг хорз у. Бирӕ ссарӕн дзы и, чи хъӕуы, кӕй бацагурынц, уыдонӕй кӕд иу не ссарон, уӕдта ма иннӕтӕ ӕдзухдӕр. Мӕнӕ сын сӕрдмӕ нӕ радтой кӕсынмӕ, почти алы чиныг дӕр сын ссарын. Афтӕ дзы кӕддӕр может цыдӕр нӕм нал и. Ӕндӕр чиныг Мӕнӕ фӕнды скӕнын мӕнӕ Советон Цӕдисы рӕстӕг уыдис афтӕ ӕмӕ почетная доска, зӕгъгӕ, хуыдтой уырыссагау афтӕ зӕгъӕм, нӕ ахӕм кады фӕйнӕг саразын ӕмӕ уӕм фылдӕр чи цӕуы кӕсынмӕ, хуыздӕр уыдоны къамтӕ дзы ӕвӕрын дӕр, чи зоны, разӕнгард кӕндзӕнис. Къамтӕ нын нӕ вӕййы, фӕлӕ лучше читающий класс, зӕгъгӕ дзы нӕм доскатӕ ис. Ӕмӕ дзы стӕй мын ӕххуыс чи кӕны, мӕнӕ фӕзӕгъынц сын мӕнӕ цыдӕртӕ кусын хъӕуы. Актив. Уыдонӕн дӕр, уыдон дӕр фыст сты къул вӕййынц, ауыгъд уыдон сты, зӕгъгӕ, уыцы. Кӕд ис ахӕм ӕрмӕг, ома уырыссагауӕй загътай лучше читающий класс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, уый цӕфтау кӕсын. Уӕдӕ ахуыргӕнӕг обязательно у, йе рарвиты, уыцы ӕддӕ бакӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕ ӕрбацӕуынц гӕххӕттимӕ, йе та чиныг фӕстейы кӕм и, сӕ кӕсыны ӕддӕ, уый мӕм ӕрбахӕссынц, мӕ сын сӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Кӕд алчи йӕхион нӕ райсы, уӕддӕр сын сӕ къласмӕ бахӕссынмӕ сын сӕ байуарын. Хорз. Стыр бузныг уын, дард ранӕй ссыдыстут кӕрдзынӕй. Ацафон комкоммӕ эфиры стӕм. Нӕ бавӕзивӕг кодтат, уӕ хӕсыл банымадтат, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн хуымӕтӕджы нӕ цӕуы. Уый тыххӕй ма уӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ рӕзой, чиныг кӕсой, цӕмӕй зоной авторты, ирон чингуытӕ чи фыссы, уыцы адӕмы. Ӕмӕ ма мӕм ам иу фарст. Нӕ уын вӕййы фембӕлд мӕнӕ нырыккон фыстытимӕ скъоладзаутӕн? Ацы фӕстаг рӕстӕджы нӕм уыди ахӕм фембӕлдтӕ. Кӕд ма нӕм уыди, мы же приглашали. Фӕстаг рӕстӕджы нӕм нӕ уыди. Ӕмӕ нӕ нысан кӕнут, цӕмӕй фидӕн ахуырад скӕнат ахӕм фембӕлдтытӕ фысджытимӕ, ӕвӕццӕгӕн ма уыдон дӕр разӕнгард кӕндзысты фӕсивӕды кӕсынмӕ. Уый тыххӕй ма иу хъуыддаг у чиныг райсын ӕмӕ йӕ чи ныффыста, уый нӕ зоныс, нӕ? Фӕлӕ уыцы адӕймагимӕ куы базонгӕ уай, йемӕ куы аныхас кӕна, йӕ царды хабӕрттӕ дын куы радзура, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ разӕнгарддзинад дӕр уыдзӕнис сывӕллонмӕ, цӕмӕй чиныг йӕ къухмӕ райса ӕмӕ йын йӕ уацмыстӕ хуыздӕр базона, зӕгъгӕ. Расагъӕс. Ам состы гуырӕнбоны нӕм уыди, фӕлӕ юбилей когда. Фӕлӕ Уӕдӕ куыд нӕ зӕгъӕм, Хъамбердиаты Мысост, премитӕ кӕй номыл вӕййынц конд, уый дӕр кӕй у Кӕрдзыны хъӕуӕй ӕмӕ бирӕ бынтӕ ныууагъта, бирӕ нӕ ныууагъта, фӕлӕ цы ныууагъта, уыдон уыдысты дзӕбӕх сывӕллӕттӕн бындурон. Мӕн алы алы аз дӕр махмӕ вӕййы бӕрӕгбон. Мысосты номыр Мысост, уый зонын, уый вӕййы ӕмӕ мӕ гӕсгӕ июны мӕй. Хорз, дӕ стыр бузныг уын. Иу хатт ма уын арфӕ кӕнын, дард фӕндагыл ссыдыстут, нӕ фӕзивӕг кодтат ӕмӕ уӕ хӕсыл нымайут сывӕллӕтты разӕнгард кӕнын чиныгмӕ, уӕ къухы бафтыд фылдӕр ӕмӕ библиотекӕ куыд рӕза, йӕ чингуыты нымӕц дӕр фылдӕр куыд кӕна. Стыр бузныг. Уыйадыл махӕн дӕр нӕ рауагъд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ изӕры рады.